Shubor nakaslem jong unongsan hima. Chairperson Gamigalia Human Rights Commission Justice D. Pei akajing senran lang gidikot ke commission kakong B. Giri bat PJP Hanaman kila penlong ya kajing jurep ke bakindit ya ke District Prison and Correctional Home kabadan hajawai haka sauter unailar arajar arpulai hakajing edon lang uba FM DOP IAS ubalong ru secretary jong ke commission hakajing jurep nakaliang ke commission kalalap bakani ke patok hajawai kalong ke bakhap niya hado kata-kata na markat kum ke jingmang daiban set tang shispa ar pongut ki breu henrai kum bakalong menta kidan hado ar spa khandai pu perangun ki ba syasen hagani ke sngi nakaliang ke commission kalakin turu u deputy superintendent ke district prison and correctional home ban penlong kamrasa ya ke hall jong ke vocational training na kabenta ki breu ba syasen kenang ban la ban penduna ya ke jingkap nya ban la pha ban penkenria ya ke kamra jong ke vocational training sha ki benta jong ke kamra ba penlong ya ki conference ka ba kham he nakaliang ke commission kala khmi lenti ba ke sarkar jella kan shna saka wei ke yeng mala na ke benta ban penduna ya ke jingkap nya jong ki ba sha set hapo kani ka along shishu nalor ke jingkap nya ki kamra la sakhiru bah ka wei pa ka wei ke benta jong ke ward ba set iki breu kala don tang ka wei ka pankhana haman la ka wei pa ka wei ka ward iba pendon kam ye ka wei ka pankhana kilong hado san pongut namar kata ka commission kalaptha ban shna shu iki pankhana haki ward nalor kata ka commission kalaptha ru yo deputy superintendent ka patok jowai ba un ai ka kaipot jong ki mukot duma ki badangsa jong ki breu ki ba syaset hagani ke jaka kenang ba ke commission kan shimti lingba ke jinge trelang bat ki legal service authority kenang ban penkloi ban pendep ki mukot duma jongki bat kani kan long kalat ban penduna ke jing kapnya jong ke patong hagani ke sngi ne kalyang commission kalapen sngoru ke jing bomhun halor ke jing bom don lang jong ki doktor hapo ke patok haga por baki wan jurip namar ki don shibun ne ki bala syaset hagani ke jaka ki badan kam ke jing sumar ke bakerke